htawn tsun lu na re majaw, Karai Kasang chyeju hpe shakawn ai hku re ngu, ya shaning nnan re majaw, anhte shaning nnan mungga ni hpe matut manoi na mat wa lu na re, ya hpang na bat ni hta mu, anhte nawku hpung kaw na, sara sara num ni langai hpra shaning nnan mungga hte ndai January tup gaw, ndai mungga ni hpe anhte n-gun mi alu re na, na la lu na re ngu ngut ai hpang, February kaw gaw nye na matut manoi mungga rai nga ai, Tara Jahprang laika de bai sa na re ngu yawng hpang tau na, shana mayu ai lam re. Anhte nawku ngut ai hpang, dai na de anhte ramma hpawng nga na re. Ramma ni anhte poi daw ngut ai hte manit 10 sa nna, ndai gaw anhte ramma hpawng hpe matut galaw na re ngu gade n na ai, manit 30 sha re. Ngut ai hpang she npu htap gaw ngam yang anhte sha na re, n ngam yang gaw anhte nta gaw wa sha na re ngu n ra ai. Anhte shata mi hta kalang sha re majaw, ramma hpawng anhte ramma ni yawng shanglawm lu hkra shakut ga ngu, yawng hpe lajin yu hku re ngu, grai chyeju kaba sai. Ya dai ni na ga baw wa anhte gaw yawng mu hte maren, Hkristu hpe sha ra ai, i, ra ai mung re, ra ai mung re, i, Myen hku gaw, gara hku byan na i nga, ခရစ်တော်ပဲ လိုတယ်, i, anhte galoi mung na ga ai, only Jesus nga, anhte prat hta, kaja wa anhte ra kadawn ai mung, i, Madu Yesu Hkristu sha rai nga. Ya anhte hkying 2024 ning shawng nnan na bat mi lai sai, i ya sanit ya rai nga dai ni, bat mi lai sai, anhte New Year shana akyu hpyi na, shaning nnan de shang wa sai, anhte myit masin nnan, tsun shaga ai arawn alai ningnan, nanhte hte bai hkrum ai hte nanhte arawn alai ni grai shai mat ai hpe mu lu i, grai hkrak ai. Rai timung, 2 Korinhtu daw kaba 5 daw kaji 17 kaw dai hku tsun ai yaw, Hkristu hta e da, marai langai ngai rai nga yang, rai nga ai teng yang gaw da, shi gaw ningnan hpan da ai wa rai nga ai da. Dingsa hte gaw lai mat wa sai, yu mu, dai hte gaw ningnan tai wa sai da. Mungga gaw Hkristu hta teng yang, masha ningnan tai wa na ngut n tsun ai. Lani mi tai wa na re ngu n tsun ai. Teng yang nang gaw masha ningnan rai sai. Anhte gaw Hkristu hta rai nga, nawku hpung masha ni re majaw, anhte gaw ningnan tai sai ga rai nga. Rai timung, yak ai gaw, ya bat mi naw zeng ai. Hpang na bat, chyi mi shakut yang naw zeng ai zawn zawn rai i. Shata mi ram rai wa yang, myit na zawn ai myi man ni bai, i myit na zawn ai ningmu ni bai, anhte hpe pru wa. Tsun yu ga, dingsa hte bai masha gaw bai n htang htang re. Nanhte sha n rai nga, ngai hpung up wa mung dai hku sha rai nga. Dai nga, anhte myit chyu na lam nga i. Hpa majaw anhte gaw Hkristu hta rai nga dinglen, hpa majaw anhte gaw ningnan tai let, ningnan tai dat, dingsa tai dat byin taw ai. Chyum laika gaw teng ai she nga yang gaw, anhte mung ningnan tai ra le taw, Chyum laika n teng na i? Shing rai ndai Chyum laika gaw tinang a matu n re, masha ni a matu sha rai na i? Myit chyu na lam rai nga ai ya dai bat hta. I dai zawn e byin ai lam hpe, i, anhte kaw sha byin ai n re, i, anhte hpung up ni kaw mung byin ai. Anhte hpung up ni kaw sha byin ai n re, Chyum laika gaw kasa Pawlu nan tsun ai yaw. I, Chyum laika ga shaka ningnan daw mi jan lam hpang ka ai kasa Pawlu, nawku hpung ni taw Europe, taw Middle East de nawku hpung law law hpe de ai kasa Pawlu, shi nan tsun ai. Roma laika daw kaba 7 daw kaji 15, 25 gaw, ngai yawng hpe n hti dan sai, shi hpa tsun ai i, nga yang, ngai shachyen ai bungli hpe ngai n chye ai, ngai galaw mayu ai lam, ngai n galaw mayu ai lam, galaw nga nngai, ngai n dawng n yawt ai bungli sha, a galaw nga nngai. Galaw mayu ai mai kaja ai hpe ngai n lu galaw ai da. N galaw mayu ai n hkru n hkra dai hpe ngai galaw nga nngai. Shakut ai gaw rai nga ai, anhte zawn sha. Rai timung, aten ladaw langai kaw du yang, mayat tsun ai, n tsun sara ngu ai ga bai tsun hkrup ai, n myit sara ngu ai lam bai myit hkrup ai, kasa Pawlu tsun ai. Rai nna, kasa Pawlu gaw dai kaw n hkring ai, shi hpa matut tsun ai i, nga yang, dai hku byin ai lam gaw da, ngai byin ai n rai nga ai da, ngai kaw nga nga ai yubak a marang e, n tsun ging ai ga hpe bai tsun wa ai, n myit ging ai ga hpe bai myit wa ai, yubak a majaw re da. Ngu na shi hpa tsun ai, nye a kraw e da, nye a shinggyim hkum shan myit hta kaja ai baw n rawng li ai da, ngai chye nga nngai. Masha gaw yubak i hkum gaw anhte n hkum tsup ai re majaw, anhte a n-gun atsam hte gade shakut timung, bat mi i, shata mi i, gade n na yang gaw, dingsa de bai hpyek lau rai mat wa. Dai majaw, kasa Pawlu gaw hpang jahtum htu ga shi gaw mahtai jaw ai. Hpa tsun ai i nga, dai zawn e byin ai lam a marang e ya shi grai myit htum ai da. Anhte gaw dung ai ni yawng, yawng kaja ai hku na asak hkrung mayu ai. Kaja ai hku na byin mayu chyu re ngai kam ai. Dai majaw, kasa Pawlu gaw dai hku byin ai lam hpe grai myit htum na, shi gaw hpang jahtum mahtai hpa jaw i nga ai. Chyum sha hkrum ai ngai wa e da, ndai si shangun ai hkumhkrang hta na ngai hpe kadai wa mawai la na law e. Ndai zawn e mabyin kaw na ngai hpe kadai hkye la na da, shi mahtai jaw ai. Anhte a Madu Yesu Hkristu a marang e Karai Kasang hpe ngai sha-a nga nngai. Tinang n-gun atsam, tinang machye machyang, tinang myit marai hte shakut ai hkrak ai. Rai timung, ya tsun ai zawn, htum hkra n lu galaw ai. Kasa Pawlu tsun ai, ningnan tai na matu gaw nang galaw jaw lu ai gaw Hkristu re. Hkristu re. Dai majaw Hkristu shi nan mung dai hku tsun ai. Chyum laika gaw, Yawhan laika daw kaba 15 kaji 5 gaw, ngai hte hka jang da, nanhte hpa mung n galaw lu myit dai da. Madu Yesu tsun ai gaw asan sha rai nga, ngai hte hka yang, nanhte kau chyen mi lu galaw na ngut n tsun ai. Ngai n lawm yang, nanhte hpa mung n lu galaw ai. Nanhte galaw ai lam mahkra gaw wa pyi re da, i asan sha tsun gang ai. Rai nme, Madu Yesu kalang bai tsun ai Hpilipi laika daw kaba 4 daw kaji 13 gaw, hpa tsun ai i nga, ngai hpe n-gun lagaw shaja ya ai wa a majaw lam shagu hpe ngai hkam lu nngai. Kasa Pawlu tsun ai rai nga, Madu Yesu a marang e da, ngai lam shagu hpe tawt lai lu ai da, lam nkau mi hpe galaw lu n re, mahkra hpe ngai lu galaw ai da. Dai majaw, anhte 2024 ni ngu ga, anhte yawng kaja na matu shakut ai, kaja ai lam hpe myit mada na, anhte ya bat mi rai sai i. Rai nme, tsawra ai nu wa hpung masha ni, i, Karai Kasang gaw anhte a matu shaning mi tup mai kaja ai lam hpe lajang da ya we ai da, lai wa sai bat Chyum laika gaw anhte hti sai. Rai timung, dai ning gaw anhte a asak hkrung lam hta, anhte kaja htum ai shaning rai timung, ndai kaja htum ai lam hpe anhte lu la na, n lu la na gaw, nang Madu Yesu hte nga ai i, n nga ai i, ngu ai mahtai re. 2024 ni ngu ai kawng gade bum ntsa anhte lung ai, shakut ai, shakut ra i America ga ngu gaw, taw bum ntsa de shaning htum yang du na matu, nang ndai bum de kadai de lung ai i, ngu ai gaw, mahtai re, dai hpe tsun ai. Madu Yesu gaw ngai hte rai yang, nang du nan du ai, du nan ne, du nan du na re, du nan du na re. Ning ngai gaw, mayat Chyum laika gaw hte Madu Yesu Hkristu a marang e da, galaw lu ai, n-gun lagaw lu ai kasa Pawlu. Madu Yesu Hkristu gaw ning ngai anhte hpe gara zawn e n-gun lagaw jaw ai, n-gun lagaw gara hku jaw ai rai, anhte myit na re. Madu Yesu gaw anhte hpe chyoi pra ai Wenyi a marang e n-gun lagaw jaw ai, ngu na Kasa laika daw kaba 1 daw kaji 8 hta dai hku ka ai. Chyoi pra ai Wenyi da, nanhte a ntsa e du jang, nanhte n-gun atsam lu la na marin dai. N-gun atsam lu la matu chyoi pra ai Wenyi hkam la ra, chyoi pra ai Wenyi lu yang, anhte lam shagu hpe dang di ai n-gun atsam lu ai da. Yawhan laika daw kaba 14 daw kaji 16, 17 hta mung dai hku ka, ngai mung da, Wa kaw hpyi nna da, Wa mung nanhte hte prat tup rau nga na matu da, anhte hta bat mi shata mi n re prat tup rau nga na matu da, tengman ai hte seng ai Wenyi ngu ai, shalan shabran ai wa kaga nanhte kaw shangun dat ya na ra ai da. Anhte hte rau nga na matu Karai Kasang gaw anhte hpe chyoi pra ai Wenyi shangun dat ya ai da. Anhte ga san san nang nga, tinang chyoi pra ai Wenyi a atsam gaw hpa rai ta? Gara zawn e chyoi pra ai Wenyi gaw atsam rawng ai rai. Chyum laika gaw asan sha ka, Roma laika daw kaba 8 daw kaji 11 gaw dai hku ka, Si mat ai ni kaw na da Yesu hpe hkrung sharawt la ai wa a Wenyi gaw nanhte hta e rawng nga a yang gaw, Wenyi a lata hte nanhte a si chye ai hkumhkrang ni hpe mung jahkrung ya na marin dai. Madu Yesu kaw na lu la ai Chyoi pra ai Wenyi ngu gaw, dai Madu Yesu hpe si ai kaw na hkrung sharawt la lu ai atsam nga ai zawn da, anhte hpe mung gawng kya ai lam mahkra kaw na shalawt ya na Wenyi re. Dai majaw, Wenyi, Chyoi pra ai Wenyi lu yang, lam shagu hpe anhte awng dang lu ai, lam shagu hpe anhte hkam jan lu ai. Dai rai nga. Dai majaw, kasa Pawlu gaw Galati hpung masha ni hpe dai ga tsun ai. Galati laika daw kaba 5 kaji 16 gaw hpa tsun ai i nga, Wenyi hte hkawm nga mu da, nawku hpung masha ni, kamsham ai ni. Shaloi hkum shan a marin ai lam hpe nanhte shadik na myit dai n rai. Wenyi hte hkawm nga ding yang, nanhte hkum shan a, Satan a agung alau de nanhte hkrat sum na n re ai. Kasa Pawlu dai hpe tsun nga a san sha. Dai lam gaw anhte chye na na lam lahkawng nga i, kalang la anhte chye na shut ai. Lam langai gaw anhte atsawm sha chye na na lam gaw, kasa Pawlu gaw dai Chyum daw hpe tsun ai shaloi, lam langai anhte hpe hpa chye na ra i, nga yang, Wenyi hte hkawm nga yang, anhte hkum shan a marin ai lam n nga sai ngu na tsun ai n re yaw. Nang Wenyi hte hkawm nga ai rai timung, hkum shan a myit gaw hpa byin ai, nga na sha re. Kalang kalang anhte tsun jang, Wenyi hte hpring mat sai re majaw, mungkan myit ni myit n shang sha sai law. Anhte n na ga ai, na ga ai, dai masu ai ga sha re. Chyum laika gaw dai hku n tsun ai. I kalang kalang anhte Wenyi, Myen hku nga Wenyi hpa hkyin ni, i Wenyi sara kaba ni, i Wenyi rai yang Satan a agung alau hpa n nga ai. Dai hku tsun chye. Chyum laika hta dai hku n tsun ai. Chyum laika hta anhte san sha mu lu ai. Wenyi a daju Madu Yesu Hkristu, shi nan agum alau hpe hkrum ai rai nga ai. Mi anhte kahti galai kaw hti sai. Madu Yesu daram Wenyi hpring ai n nga ai, rai timung, agung alau ngu n nga i, nga nga ai. Kasa Pawlu dai hpe tsun ai gaw, hpa hpe anhte chye na ra i nga, nang Wenyi hpring hpring n hpring hpring, mungkan ga ntsa anhte asak hkrung ai aten hta agung alau ngu gaw nga na re. Rai timung, nang Wenyi hte hkawm nga yang gaw, ndai agum alau gaw nang n hkrat sum ai. Dai re. Nambat lahkawng hpa hpe chye na ra i? Hkum shan a marin ai lam n nga mat yang she, anhte Wenyi hpring wa na re, ngu na kalang kalang anhte shadu chye. Chyum mungga gaw dai hku tsun ai n re? Ya anhte gaw, gara hku byin chye i, nga ya, hkyin kaw hkum mali ning de du sa law, ngai n kaja ai, n yu sai, n kaja ai, n lu sai, n kaja ai, n tsun sai, n kaja ai, n myit sai, n kaja ai de n hkawm sai, n kaja ai, n kaja ai, n kaja ai, n kaja ai hpe n galaw na matu, ndai n kaja ai lam kaw sha anhte myit mang da, myit machyu da nna, hpang jahtum anhte gara kaw katawng bang ai, n kaja ai kata kaw sha bai anhte hkrat sum ai rai nga. Chyum laika gaw yu yu, Adam hte Ewa, Karai Kasang gaw sun ting na namsi yawng sha u da, hpun langai sha hpe sha hkum sha. Adam hte Ewa, i, Karai Kasang hkum sha nga namsi hpe ndai gaw n mai hkra, n kaja ai re, n sha na re, n kaja ai kaw chyu myit machyu na hpa byin ai. Hpang jahtum, ndai namsi hpe sha na hkrat sum ai rai nga. Tsun yu ga gaw Adam hte Ewa, i, n kaja ai lam hpe n galaw shakut na matu sha, dai kaw sha myit mang da na, kaja ai law law hpe sha na matu malap kau ai. Anhte a asak hkrung lam hta dai re. Yawng gaw anhte n kaja ai galaw shakut, n galaw byin hkra, anhte shakut ai chyu rai nga. Rai timung, ya ndai mungga tsun ai gaw, nang n kaja ai hpe nang gade galaw shakut ting, bat mi, shata mi, raning mi sha re. Anhte gaw yubak mara ni, hkum shan a myit marin ai lam ni nga ai majaw, anhte hkrat sum na re. Rai timung, Chyoi pra ai Wenyi hpring ai rai yang, Chyoi pra ai Wenyi hte hkawm taw nga ai rai yang, nang dai kaw na lawt lu na re. N kaja ai hpe n galaw byin ga shakut ai hta, kaja ai maga de man yawng yang, Kaja ai asi hpe law law sha yang, n kaja ai hkum sha ngu ai asi hpe nang sha sa na n re? Dai hpe tsun nga. Dai majaw, kasa Pawlu gaw chyum mungga hta, dai ni anhte mungkan a agung alau, i matut na anhte hkawm sa na lam hta, anhte n hkrat sum hkra, i lam langai sha shi tsun ai. I, Ehpesu laika daw kaba 5, daw kaji 18 hta, ndai lam hte anhte hkrum tsup yang rai sai. Hkying 2024 ning tup gaw, i Karai Kasang shaman da jaw ai kaja htum ai lam ni hpe anhte lu la na re. Hpa sha ra ai i, shi ni shagu na asak hkrung lam hta. Kasa Pawlu gaw kadun sha tsun ai, wenyi hte hpring tsup nga mu. Wenyi hte hpring tsup nga mu. Dai sha re. Wenyi hte hpring tsup nga mu, ngu gaw, kai, dai ni laban shani kyu sa hpyi la, poi daw sha na wenyi hpring sai, kalang jahpring na na shata mi mat ai baw hpe tsun ai ni. Wenyi hte hpring tsup wa mu, ngu gaw, aten shagu, shani shagu, ndai wenyi hte asak hkrung na matu hpe, Karai Kasa Pawlu shadum nga. Dingyang, dingyang aten jahku, galoi mung wenyi hpe hpang gara taw nga na matu, Kasa Pawlu tsun ai ram re. Ya ne, Chyum laika gaw yu shaloi, Karai Kasang anhte langai hpra hpe hpan ai shaloi, grai kaja ai she nga. Grai kaja asan sha re, myit kraw ni san ai, rai timung, anhte mungkan ga ntsa asak hkrung wa ai re majaw, anhte makau grup yin a, i, jinat tsan na agung alau majaw, n kaja ai chye myit bang wa ai, san ai myit kata de, i, manawn masham chye wa ai, masu magaw chye wa ai, masha hpe n kaja ai mu chye wa ai ngu ai nsam ni law law ndai grai hpraw san ai hka kata de, i, tsing bang ai, hpang jahtum Karai Kasang hpan da ai kaja ai ngu ai masha a myit masin hpa byin mat wa, hkanu mat wa. Rai timung, hkanu mat wa ai myit masin kata gaw yawng gaw bai kaja ai, bai kaja na matu shakut ai chyu rai nga ai. Rai timung, bai kaja na matu ndai hkanu mat wa ai hka law law kata kaw na, e, ngai manawn masham ai myit hpe bai la sa na, i, ngai masha hpe matsa mawa n tsun sa na ngu na, bai shaw shakut ai. Ya ne lu shaw ai i nga, n lu shaw ai. Shakut gaw shakut nga ai masha gaw, rai timung, byin ai i n byin ai. Rai timung, kasa Pawlu tsun ai gaw, dai zawn e hkanu mat wa ai tinang a asak prat kaw na da, Karai Kasang hpan da ai, mayat na hpraw san ai myit masin bai lu na matu, wenyi jahpring nga ra ai da. Gade hkanu ai ga hka gawm kata rai timung, anhte hka san ru chyu ru bang, ru chyu ru bang, ru chyu ru bang hpa byin wa ai, hpang jahtum hka san byin wa, dai rai nga. Anhte a hkum shan gaw kaning mung n mai lawt ai, rai timung, Chyoi pra ai Wenyi a san ai hka shi anhte aten jahku shani jahku lui bang ai rai yang, anhte gaw mayat na back to normal. Karai Kasang hpan da ai hte maren anhte hpraw san ai asak hkrun lam hpe bai lu la na re. Dai majaw kasa Pawlu gaw latwi, i, anhte na asak hkrung na na, 2024 ning shaning tup, anhte tatut galaw na lam lahkawng sha nga, dai tsun na ngai hpungdim na ga. Langai, Chyoi pra ai Wenyi shani shagu hpring taw nga na matu hpa galaw ai i? Anhte yawng chye galaw ai bungli re, yawng na ga ai bungli re, nanhte galaw mung galaw na re, matut galaw na sha ahkyak ai, hpa re i, kyu hpyi ra ai. Chyum laika tsun ai, hpyi mu, hpyi yang lu na. E, nanhte n lu ai ngu gaw, n hpyi na re, asan sha rai nga. Karai Kasang gaw n matsu ai, anhte n galaw ai she re. Dai majaw, Chyum laika hpa tsun ai, Yawhan laika daw kaba 7, daw kaji 38, 39 hta, ngai hpe kamsham ai wa gaw da, Chyum laika hta tsun ai hte maren, dai wa a kraw lawang hta na a asak hkrung ai ntsin a hka nu lui pru nga na ra ai da. Shing nga ai gaw da, shi hpe kamsham ai ni lu la na wenyi hpe sha-ang nna tsun ai rai nga ai da. Akyu hpyi ra. Anhte akyu hpyi ai nga, grai chye hpyi yang she, ga si grai chye shamu yang she, grai chye shagrau yang she, aten law law hpyi yang she, n re. Tsawra ai nu wa ni, ngai dinghku nawku gaw galoi mung tsun tsun ai, anhte jahpawt rawt kyu hpyi, shana yup kyu hpyi n naw htum, mawtaga gau mung kyu mai hpyi ai, bungli kaw mung kyu mai hpyi ai. Kyu hpyi na rawt ga shadawn, ya anhte aten nan na la na kyu hpyi ai ni nga na re. Ya ngai galaw ai hpe tsun dan na le i? Jahpawt rawt wa sai, i, masha ni zawn manit 30 nayi hkum mi, i, Ngai kyu n lu hpyi ai. Rai timung, galoi mung man man hpyi ai. Rawt ai hte, Karai Kasang e, nang jaw ai asak, hkam kaja lam hte nhtoi nnan hte du sai, chyeju dum ai. Dai chyeju hte ngai shani tup bai hkawm sa na re, na lata de ap ai. Dai sha re, 5 second. N na ai. Dai hku hpyi da sai re majaw, shani tup asak hkrung lam hta, yak ai lam mu timung, ngai tsun da ai, Karai Kasang e, na chyeju hte ngai hkawm na nga re majaw, ngai lam shagu hpe lu galaw ai. E, tsun yu ga gaw i, dai hku sha hpyi mu ngu tsun ai n re. Nanhte na yi 30 manit mi lu hpyi ai hkrak ai. Rai timung, kyu hpyi na ahkyak ai. Shana bai wa yup wa mahka ba sai. Rai timung, kyu hpyi na yup ra, n yak ai dai mung. Ngai gara hku hpyi ai, Karai Kasang wa e, shani tup lu galaw la ai bungli a majaw nang hpe chyeju shakawn ai. Ya dai na mung yup sa na re. N-gun atsam lu na matu, atsawm yup pyaw na matu nang wa shaman ya rit. Yup na mung mai si mat wa re majaw, Karai Kasang wa e, nye a asak prat mahkra hpe na ta gaw ap ai. Bai bai yup ai. Second 10 n na, sara ai nu wa ni. Kyu hpyi ra ai, n lu ai ngu gaw n hpyi da re, asan sha. Nambat lahkawng, anhte mungga lusha sha bang ra ai, anhte yawng chye chyalu re i? Ya nau nna ai, kru ai shana Bible study mung bai hpang na re, ginwang kaw na galaw ai Chyum laika sharin ai lamang ni mung nga ai, Chyum laika sharin ai lamang gaw grai law ai, lusha sha bang ra ai, mungga lusha. Chyum laika gaw asan sha tsun ai mungga hpe anhte hka mung nga ai, i, nga chyu mung nga ai, i, muk mung nga ai, i, lagat jahku mung nga ai, ashan mung nga ai. E, tsun yu ga gaw, lusha rai nga ai. Nang bat mi sha na shata mi n pru taw ai, n mai. Mungga lusha dat ai sara kaba de hkrum na she gari hka hkam sha ai, nang shaning mi tup n hkam ai. Lusha re majaw, shani shagu sha ra ai zawn, mungga lusha hpe mung nang galoi mung sha bang ra. E, rai timung, sha ai lam hta sha bang chye ra. Nkau mi law law sha ai, ahaya n byin ai, yoga byin ai. Dai hte maren, ja rai nkau mi mungga ni law law madat ai, shi matu n-gun atsam n byin ai, hpa byin mat wa, bri mat wa, nang mat wa. Dai majaw mungga hpe law law madat ai hta, madat ai mungga ntsa, nang kraw kata de n-gun lu ai i, n-gun lu hkra chye sha ra. Ya nkau mi anhte shaning ningnan du hte anhte mungga hpe Chyum laika i npawt kaw na tu, ndung hkren du hkra, ngut nan ngut ra ai, ngu na i anhte time table jahkrat na hti ni nga, ngut n mai hti mat wa. N kaja ai, i nga kaja ai, rai timung ngai n-gun n jaw ai, Chyum laika gaw mung nanhte Chyum laika npawt kaw na ngut du hkra hti mu ngu n tsun ai, rai timung Chyum laika gaw hpa tsun ai, hti e n kaja ai, nanhte hti mu, rai timung, law law lu hti na hta, hti ai mungga na myit kraw kata de jung ra ai. Dai re. Nang gade na na hti ai ngu hta, nang hti ai mungga ndai aten gaw, nang gade myit machyu na nang hti ai rai, dai ahkyak ai. Dai majaw mungga time table galaw na hti ai, hti shangut ai ngu gaw hpa de bung ai i, nga yang, anhte hka hpung num kata gaw, anhte hpa hka kyep i, bang dat na bai shaw de bung ai i. Chyum laika ka dai ya dai hpawt gaw, npawt nhpang daw kaba 1 kaw na hti ra, ya 7 ja pyi dum mat sai, daw kaba 7 hti ra sai, lai wa 7 ja dum ngai kyi na malap kau na i, jahpawt mi de 7 ngut hkra hti, hpa hti kau re n chye. Dai gaw mayat tsun ai, dai majaw hpa, hpung num kata de hpa hka, i ndai hkyep bang na bai shaw de bung ai. Hpa hka na namchyim, hka kata n ngam ta, ngut gaw ngut ai, sing gaw sing nga, rai timung hpa n ngam ta. Rai timung, nang hti ai daram hpe, Chyum laika gaw tsun ai, mungga hpe shani shana myit mang ra ai, myit mang ai. E, Yehowa gaw nye a sagu rem wa rai nga ai. Myit ai. Nye a sagu rem wa re, ngai ya yawng hkyen ai, ngai n hkrit ra ai, ngai gaw sagu rem nga ai. Ngai myit grai kaji ai law, Yehowa gaw nye a sagu rem wa re. Ngai grai sha n re ai, nye a makau gaw nye a madu nga ai. Mungga hpe kraw kata de tsing shang hkra, hti ai gaw grau ahkyak ai. Dai gaw hpa rai bung ai nga, nang hpung dum kata de, nye na hpa hka pa hpe tsing bang da. Kachyi sha gaw rai nga, tsing bang da. Yehowa gaw nye a sagu rem wa rai nga ai. Yehowa gaw nye a sagu rem wa rai nga ai. Ngai hpawt ni na matu ngai n tsang ai. Hpra ni na matu ngai hpa hkrit na lam n nga. Bungli pyuk ma yang gara hku tai na, n tsang na, Yehowa gaw nye a sagu rem wa rai nga ai. Kawk kata kaw bang da ai, na na tsing yang, maya anhte hka hpung lum ngu ai shaga ai kawk hpe hka hpung lum mu n shaga sai. Gara hku shaga anhte, hpa hka ngu na shaga. Hpa hka na sama lu ai, hpa hka na namchyim lu ai, hpa hka na nsam pru wa. Dai hte maren sha rai, anhte langai hpra a asak hkrung lam hta mung, mungga hpe anhte myit masin kaw du hkra tsing bang ai rai yang, mungga a namchyim, mungga a sama, mungga a nsam tsing shang wa na, mungga tsun ai hte maren anhte chye mu na, mungga tsun ai hte maren anhte chye tsun na, mungga sharin ai hte maren anhte chye myit na, mungga madun ai hte maren anhte chye hkawm ai ni tai wa na re. Tsawra ai nu wa ni, Kolose laika daw kaba 3 daw kaji 16 kaw hpa tsun ai i, nga yang, Hkristu a mungga gaw da hpaji byeng ya amyu myu hte nanhte hta n daw n tsang a shanu nga u ga, da. N daw n tsang a shanu nga u ga. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni, anhte arawn alai galai na matu ngu gaw, arawn alai hpang ai shara rai nga, anhte myit mang ai lam hpe shawng galai ra. Myit mang ai lam galai na matu ngu gaw, myit mang ai bawnu shawng galai ra. Ndai bawnu hpe galai shai na matu gaw, bawnu de information sa ra, anhte myit masin hpe shawng galai ra. Ndai myit masin hpe galai lu na matu gaw, nang chye hpaji de n seng ai. Nang lu ai sut su nga mai hte mung n seng ai. Nang lu ai arawng aya hte mung n seng ai. Shakut na mung n mai. Mungga hpe sasan lu ai gaw, Chyum laika gaw asan ja tsun ai. Myit masin hpe shajat sasan lu ai gaw mungga rai nga ai. Dai majaw anhte gaw mungga hpe myit mang ai, mungga hpe myit mang ai. Myit mang ai kaw na mungga myit masin kaw jung ai. Jung ai a marang e myit masin gaw ding wa ai. Myit masin ding wa ai kaw na myit masin gaw hpraw wa ai. Myit masin hpraw wa ai kaw na myit masin gaw san wa ai. Myit masin san wa ai a marang e Karai Kasang hpe mu lu na re da, Chyum laika de hku tsun ai. Dai majaw anhte ni yawng hkying kawng 24 ni tup, akyu hpyi ga, Chyum laika hti ga, Wenyi de hpring ai ni rai wa u ga, ngu dai ram mi hte n-gun jaw mayu hku re, ngu grai chyeju kaba sai.